Wow. Man, Ayo is doing wonderful work here. See Ayo job. Man, Ayo, if you give Ayo chance, he go change your house for you. You no go know your house again. Come, cameraman, come. Come. Cameraman. Wow. See the arc. Everything is smooth. Come follow me, come on. See how you make the work. They do arc here. Although, see, they do arc. Wanna hire boys, they make sure they achieve good job. Because na good job dey speak for itself. You want job, you want job, you want job. Show me work wey you don first do. Na be this one so. You want job, want job, want job, you no see job. Show me job wey you don first do. Na be this one so. This house na duplex. You see the pillar? See the pillars? Oh, don do this one already. Come on, come follow me. You see all this place? They don even do screening for the house already. Screening dey go on for the house. Be careful, if you don't come follow me, just dey there. The screening dey even go on sef. Oga, screen down and do. Go to now well. Okay, cameraman, follow me. Let's go. Screen that don dey work already. So let me Ayo, Ayo dey front. Follow me. Give professional work. You say no, you say na jumbo you wan give work. Follow me. See Ayo himself dey design here. One na pillar. Come on, follow me. One na pillar. See how e smooth. See pillar. See fresh pillar. Today make pillar. Today make. Although you see pillars, you see am na Ayo dey by himself. You see am na say I meet am dey work. I say maybe say he same person na say na him dey do am by himself. You understand so? Tie fresh. I wan why cameraman dey see the pillar well o. E fresh. Camera come, come see the second one. See, na the arc for the up, na dey set the arc well. You understand so? Very soon you see am say maybe in 3 hours I no know this pillar again. In 3 hours time you go see am, say e fresh. I no wan put hand o, make I go. Come on, show am back, I see the design dey down. See am down arc dey. Design so. Even for this design wey you put, watch am. Na big duplex for every of these windows na Ayo na do am. Anyway, you know say I no greet una before I start. Make cameraman position, make I greet people dey abroad. Come on, follow me. Before I dey greet them, when you watch my video, I greet for Europe, I greet for America, I greet for Asia. According to the time you watch my video, you watch my back, you see am say I dey one duplex. You understand me? So, I wan come show una how Ayo work. You understand me? So, I beg you, na first time you dey watch me, I beg you press subscribe button. Follow me, Edo State Market Blog. For Facebook, Edo Market Blog 2. No forget na updates we dey give una for people dey sell, for workers, anything for Edo State, na Edo Market Blog dey give you. You dey abroad, you dey build house, you need workers, rely on Market Blog. You wan buy tiles, you wan buy anything, electrical materials, plumbing materials, rely on us fully. We are fully equipped. Today, I wan give una update concerning Ayo. Una know Ayo. Ayo no be stranger. Na guy wey una love so much. Wey dey do wonders. Dey do plastering, dey do artwork, dey do wonders for una. You understand me? So, if you watch this duplex now, na Ayo do the artwork and the plastering. I no go talk too much. I no wan waste much time because I don show una the duplex since. When I waka dey come show una the duplex and everything we do. I go call Ayo make he greet you. You know, if I know Ayo, quickly, I wan thank everybody wey give Ayo work. For example, people dey diaspora, mama, papa, sister, wey love Ayo, wey dey give Ayo, wey don promote Ayo to this level. Ayo is one of the oldest person wey dey market block for so long, and e don work for people wey dey different place for Nigeria, for north, for east, for west. You understand me? So e don go many places. Anyway, Ayo dey back dey work now. I don show una video where I call Ayo make he greet una, make he tell me about wetin he put am. Keep watching. Na Edo State Market Blog. If you watch, do my side, you see Ayo here. Na him be the art man and bricklayer and, sorry, and plastering man wey dey plaster this house, this duplex, this house. Na that house dey, but this side, you know, you do duplex, you understand? You watch now, people dey do screen, dem start for the screen, you understand? And because na beautiful job, na him plaster this place. But now my master for dey hear am, I'll give am my greet now. Make he talk for you, greet your people. My people, now, good afternoon. I greet everybody for everywhere wey dey watch me all over the country. I thank people, mostly those wey don give me work all this while. I really thank you guys. Una do well for our body. I really appreciate. Una do well for our body. So this one na one of our sites. So we also come, as I come show una this new update, the design for the windows and the plastering of the house. So na me dey handle am. Okay, this person wey give this work na for Edo Market Block, abi na? Na for Edo Market Block. Okay. Big thanks, congratulations to you for this beautiful mansion. If you watch this video, congratulations for this mansion. I love this house and everything wey you do for this house. As wey God take give money start am, God still give money continue, finish am. Amen. Build more, you understand me? So, and by God's grace, na man wey get grace you use. See your house now, don bring good look come outside. Now for within one week, all this clean finish, you no go know your house again. They come put paint join am, my dear, na paradise. You understand me? So congratulations to you. Anyway, I wan ask you, when you start this house? The plastering of the house don really tey. Na around March we start the plastering. March. So, March, last 2 months here. Yeah, na don tey. E don tey na. Na when cement wan come go, come pause the work. Na March you start am, till now, like this. Na March. So na you do the artwork and the plastering. We first do the plastering first. After we come back for the artwork. Okay, before we go further, but people dey match out. This guy, ayo, this guy dey reliable. Dey go travel. I mean, let do things for the work. Na Edo guy. Na Edo guy. You go far. Na No, normally we dey travel now. We dey go any country, Lagos o. See any country o. Anywhere. Can I go UK? Any state, I mean. So we dey go Lagos State to anywhere. We dey travel. Anywhere. So anyway, I'm gonna give am job. He dey travel go anywhere for Nigeria. The 36 states he travel. So far, he work don speak for am. And one thing we preach, I see people like that don preach for am. You watch people, person wey get this house now, na normal cable for see am, and take give am the job. You understand me? So that's why I dey proud to come this house, come see do video. You understand? So now, and house go house, why you are? That's what it be. You understand? So I wan go around and show una the work wey you do. But I just use the down place because I get restriction for this side. So I just use the down, do video. You understand? So make una see work wey you do. Keep watching on Edo Market Blog. Let's go. Follow me. So I saw this artwork. See this pillar now. How you do this pillar? You see am? I just simple design. Simple design. So na the man give you design, abi na you give am, na you choose design? Na man, na woman get the house? Na man. Na man. Yeah. So na you choose design, abi na you choose? Na you choose. I send design wey you come pick for inside. Okay, okay, okay. Sometimes complicated design not really good. Na little design, just little touch. See the chaining. Come, come, come. You see am now? Little designs, just chain am like that, easy. See the windows. You see the windows. See the artwork wey you do for the window. You see am so, come out, you show them. Yeah, come. So this arc wey you do for the up, how many days you take to finish am? No, this na one day now. The Okay, two, all this arc na one day? Na one day. Up and down? No, just only this arc so. Okay, okay, one day you come, oh, you say just now arc wey come do. Your matter. Okay. Okay, come. So na how you do all this work, go reach back, na how you do the work. You understand me? So na here I'll go show una the front. Una see the front. You know say na how you dey design this front now, this place now. I meet am say design this place. You see am now? See una design am. So na this man give you the design wey take design am. Eh, na you just give us. That means say if person dey wey dey abroad now, call you say, "Ayo, I get design o." Say, "Ah, this, you can do any design." Any design wey dem want, so package am. Any design. Okay, wait, mo go for mo, me come give us update for price. Do say we know that price don change since then when you dey do price, do all this work. That price don change. I don't know. So you come give me update concerning price. Follow me, come. So what about fence now? People dey want say they want give you fence. They want give you fence. They want Eh, we dey do fence now. Plastering and artwork. Artwork. So, if you see fence, So how 50 by 100 be first? 50 by 100 now, they do am na 450. 450. Plastering and the artwork. Plastering and artwork. Eh, 450 now. But the if person just see price beg you, Eh, we also reduce small, like 400. Okay. Depends on the design wey the person wants. Okay, say plastering and the design, any design 450. Any design. Abi na just one. No, any design person wey you want. What of 100 by 100? That one na 600 we dey do am now. 600. Both far and near, abi na only people even any state. Any within Benin here. Ah. So abeg, I don show una all this pillar, you do all this pillar. Eh, na we do it. Because I'm like, I think I get restriction for this side. I cannot fit waka around. I don't want embarrassment. So that's why I just make sure una wetin you don do. You understand me? So na here how you don work before. Anyway, you get other work with your phone wey you don do, abi? Eh, but many now. Pillars. You understand me? So you see am say na your boy dey design so. You understand so? So abeg, una give her your job, make go on side, go job, make go work. You understand so? Every design you see for this house, so this duplex. Now how many? Okay, the back na flat. The front na duplex. Na self-contained. Be self-contained. So I thank una for the love wey una show Ayo. Make una continue show am love. Make e go una side do una work. You understand me so? Keep pushing. Abeg quickly thank people wey don give you job. Okay, once again, I thank as many wey don give me work all this while. You guys have really tried for our body, so I really appreciate you more, all of una well. So God go dey bless una more and more. Amen. For those who want to give me work, wey say one or two still dey hold them, by His grace, more doors go dey open for them. So everything go dey go on for everybody. By His grace, una do well for our body. Okay. Thank you very much. Okay, thank you for the love wey una show Ayo. Abeg, una, you nobody dey scream. Make una go now, e dey do art. What the window na for price na for window for Like this one, na 6K we do this one na per one. How much? 6,000 naira. 6,000. So this one na But the toilet bedroom ko? Toilet na 2 to 1. Go 2 to 1. Yeah, 2 to 1. That is 3,000 for one, yeah, for one toilet too. Yeah, yes. Okay, okay. And the person will buy cement and sand, everything, and water, everything. Sand, everything. Okay. Oh, okay. Workmanship. All of the arcs wey they do, this long, how long arc ko? Arc, it depends on the size of the arc. They do arc 5,000, they do arc 6,000. Okay. This kind of size ko na how much? This one na 5,000. 5,000. That one na small. Okay. All of this chaining round. That one na depend on the length of the house. Okay, 50 by 100 go. Na like two flats, normal two flats. That one we do am like 60. But if na, it will just depend on the length of the house. Actually, that one. Okay, my people, now thank you. And know the price. I just want me to tell you the price about those arts and what of plaster? Na see the price. Na see ICB. Plastering now, the workmanship now don still go up. Does it go up? Bricklayer na 6,000 naira. Service na 5,000 naira. Okay, service 5,000 and the bricklayer 6,000 naira. 6,000 naira, yeah. Okay, for one, na one room maybe dey service. I say measure the day service. One room, if na just normal 12 by 12. That one na two bricklayer, one service. Two bricklayer, one service. That is the 19K. 19K. One room. Okay, okay. I go beg una, una give Ayo, but the place big, una you fit reduce price small small. We say reduce am small small now. Okay, abeg una give Ayo job. I no want too much, but I wan leave this side now. Now you should do this artwork. No, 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 let me do this. So I wan leave this side now. Abeg keep watching. When I do market vlog, so I'll see you again. Keep watching. Show them the house now. See, do the house. Everything I do. God bless you.